Coba-coba sini bisikin siapa yang suka dimsum tapi males bungkus-bungkusin adonan ke kulitnya. Aku kasih tahu hack sat ini ya. Here it is, my easy peasy cooking recipe. Dimsum rasanya gluten free. Pertama, buat adonan dimsum pada umumnya. Lalu siapkan pembatas lapisan antara adonan. Biasanya kebanyakan pakai kulit dimsumnya ya, tapi di sini aku pakai kulit tahu agar bebas gluten dan diet friendly. Tinggal kukus tiap lapisan di wadah. Tahan panas lalu kukus sampai matang. Apakah rasanya sama dengan dimsum biasanya? Sebenarnya rasanya nggak ada bedanya ya, cuma ini lebih praktis aja pembuatannya karena kita nggak perlu ribet-ribet bungkus satu-satu adonan ke dalam kulit pangsitnya. Langsung dimakan oke banget, tapi kalau untuk dibikin stok juga bisa. Tinggal potong-potong lalu simpan di kulkas dan kukus atau goreng saat mau dimakan. And voila, we are done!